ಜೀವನದಲ್ಲಿ ನೀನು ಕಾಣಬಯಸುವ ಬದಲಾವಣೆ ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಆರಂಭಿಸು. ಹಸಿರು ನನ್ನುಸಿರ ಬಣ್ಣ, ಸುಂದರ ಪ್ರಕೃತಿಯ ಬಣ್ಣ, ಎಲ್ಲಿ ನೋಡಲ್ಲಿ ಹಸಿರೇ, ಹಸಿರು ಬಣ್ಣದ ಸಿರಿಯೇ, ಹಸಿರಿನ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ, ಮನಸಲಿ ಉತ್ಸವ ಅನುದಿನ. ಹಸಿರು ಹಾಸಿಗೆ ಹಾಸೋಣ, ಹಸಿರು ಹಾಸಿಗೆ ಹಾಸೋಣ, ಹಸಿರು ಹಾಸಿಗೆ ಹಾಸೋಣ. ನಮ್ಮ ನಾಳೆಯ ಉಳಿಸೋಣ, ನಮ್ಮ ಗುರಿ ಸಾಧಿಸೋಣ, ಬನ್ನಿ ಮುಂದೆ ಸಾಗೋಣ, ಸ್ವಚ್ಛಗ್ರಹ ಆರಂಭಿಸೋಣ. ಹಸಿರ ಸಿರಿಯ ಮಾತನ್ನು ಸಾರಿ ಹೇಳೋಣ, ಬನ್ನಿ ಎಲ್ಲೆಡೆ ಹಸಿರನ್ನು ಪಸರಿಸೋಣ. ಸ್ವಚ್ಛಗ್ರಹ ಸ್ವಚ್ಛಗ್ರಹ ಬೆಂಗಳೂರಿನ 10 ಲಕ್ಷ ಜನರನ್ನು ಗೊಬ್ಬರ ಮಾಡುವುದಕ್ಕೆ ಉತ್ತೇಜಿಸೋಣ. 1 ವಾರದ ಗೊಬ್ಬರ ಮಾಡಲು ಪಣ ತೊಡೋಣ. 3 ಹಸಿರು ತಾಣಗಳನ್ನು ನಿರ್ಮಿಸೋಣ. ಅವು ನಿಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಮಾಡುವ ಚಮತ್ಕಾರವನ್ನು ನೋಡೋಣ. ಇಂದೇ ಸ್ವಚ್ಛಗ್ರಹದ ಪ್ರತಿಜ್ಞೆ ಮಾಡಿ. ಒಂದಾಗಿ ಸಾಧಿಸೋಣ. Be the change you want to see in the world. Green is my favorite color, the color of beautiful nature. Trees all around me, everywhere I see, celebrating green, day after day, for us to be happy every day. Swachagraha, green spot is all we need. Swachagraha, green spot is all we need. Swachagraha, green spot is all we need. We can see the future, for our vision is brighter. We're on a mission, Swachagraha has just begun. Go spread the word all around. Tell everyone, green spot is all we need. Swachagraha Swachagraha Let's get 1 million Bengalurians to compost. Take the 1-week composting challenge and create 3 green spots that will create magic in your lives. Take the Swachagraha pledge today. Let's rise together.